kwa Samuel Maticha, popularly known as Maticha for Teachers. Injebo no oika last year iko nale ngomo vice chairman okupe Kisii County up to 31st December. Bono naende candidate. Elections yaito jigo jakoba tarehe 15 Mutienyo Kabere. Omwaka oyo iga ali Tierio Grounds Tierio Boys na lingo jakogenda bali mba Kisii County banyale ko renew my mandate as vice chairman. Lakini ndende nonye nabo ntagete ko give one of the observations ya education yeto ya Kenya gaiga in a simple way. Lero gochaka lero senior school students imba report naende ntobwate ji report ko school singa abaiboli abange bairira abana babo chi school naende ntate ko aji abaiboli bali bataraira abana babo chi school ase senior school babaire akiagera maito buno tari ko iro mwana wa mapema libaga liko ero yuri otageta akoregi anya libagerio. Number 2 amata mwa 844 form 4 na sogete amata mwa una sogeta abana baito ba Kisii County chi school chito chakoreta buyamono naende buna chakoreta buyamono wono ntubuna baraibe balimu toko congratulate kabisa abaiboli abana baito ne chikuru cheito na chako tabuya na nengo waji abaiboli abana abo bagenda chisukuru bande chikosi chingiya bachako konya ense yaito ya mambia elio mwalio ntabenga buna to mandate yaito yoboraibwa kupeti yo gotetera masira ya balimu Kenya ego chako bali new go chako Mutienyo Kabere ochimoino era ngo yaite nene no gopusha serikali elinde ya nyale ko improve amasira y'abalimu ase nse yeto ya Kenya eja gere emeshahara be improved eja gere working conditions ye sukuru nebinte binge birikole ngana buna twa serikali ebwene goikerani mono goiko Mutienyo Star Mutienyo Star mwaka oyo egentongere gekoro kunga career progression guidelines egibone ko ro Mutienyo Star buno Mutienyo Star ko era iga egente geruoro buna twatebete naende go chaka abutu twale scheme ngao ego nyara koba ego tete ego promote abalimu kolengana na agreement twakorete amana serikali.